हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हम पढ़ेंगे क्लास 9 का चैप्टर 2 फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया, जो कि ज्योग्राफी का है। सो इसमें हम कुछ 1 मार्क टाइप क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि 20 है, और कुछ 3 मार्क टाइप क्वेश्चन पढ़ेंगे हम जो कि हमारे पास 16 है, और कुछ क्वेश्चन जो है वो है 5 मार्क्स टाइप जो कि है हमारे पास 9। ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और ये रिलेटेड टू योर मतलब दिस चैप्टर ही है। ऐसा कुछ नहीं कि मैंने कुछ आपके लिए एक्स्ट्रा भी डाले हैं ताकि मतलब फॉर द नेक्स्ट क्लासेस प्रिपरेशन ऑल्सो नो। इसमें सिर्फ आपकी क्लास 9 के ही क्वेश्चंस हैं। और अगर आप कोई पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरी ईमेल आईडी देख सकते हैं एंड देन आप मुझे मेल कर दीजिए। मैं आपको फिर उसी प्लीज़ आप मेल के साथ ये भी लिख देना कि मुझे इस क्लास की ये वाली पीडीएफ चाहिए, तो फिर मैं आपको वही वाली पीडीएफ आपको मेल कर दूँगी। और अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं आपके डाउट को जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी पढ़ पाएँ। सो जल्दी स्टार्ट करते हैं और उनसे भी सम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो हैं मिस ना हों। सो फर्स्ट क्वेश्चन, विच कॉन्टिनेंट ऑफ टुडे वर पार्ट ऑफ गोंडवाना लैंड? आंसर, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अमेरिका। Sorry guys, this was written repeatedly. Now second question, which plateau lies between the Aravalli and the Vindhya range? Malwa Plateau. Question number third, name the island group of India having coral origin. That is Lakshadweep. Question number 4, name highest peak of Western Ghat. That is Anai Mudi. This was also came in my exam, so you should also remember this question. Okay. Question number 5, what is peninsula? Peninsula is a landmass bounded by sea on 3 sides. Question number 6, name the mountain range that is situated on the eastern part of India, forming its boundary with Myanmar. Okay, that is this. So this question was also came, and it is also important question. These 1 mark type questions can come in your MCQs also. So the answer is Purvanchal. Now question number 7, name the highest peak in the eastern Ghats. यानी कि ईस्टर्न घाट्स की जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है? वो है महेंद्रगिरी. ओके, Mahendragiri. Now question number 8, name the strip situated on the south of Goa. That is Kannad. Question number 9, which is the oldest landmass of India? Oldest landmass क्या है इंडिया का जो मतलब सबसे ही ज़्यादा oldest है? वो है गोंडवाना लैंड. Question number 10, which is the northernmost range of Himalayas? That is Himadri. Okay, this is related from Himalaya word also, so you may remember this if you forgot this. Okay. Now question number 11, in which range of Himalaya does Dhauladhar and Pir Panjal range lie? That is Himadri. Okay. Now question number 12, which range is composed of unconsolidated sediments brought down by the rivers? That is Shivaliks. Question number 13, what are the never younger deposits of food plain called? Khadar. Question number 14, name the elongated chain of island in the Bay of Bengal. That is Andaman and Nicobar Island. Okay. Question number 15, name the highest peak in Eastern Ghats. Yeah, this question is repeated and this is important, so maybe I forgot to that कि मैंने लिख दिया है, so that is why I write it again, but this question is important, that is why. Okay, Mahendragiri. Question number 16, name the only river in the desert region. That is Luni. Question number 17, which are two main causes of rock displacement? यानी कि ऐसी दो कौन सी मेन कॉजेज हैं रॉक डिस्प्लेसमेंट की? वो है फोल्डिंग एंड फ्लोटिंग. फोल्डिंग एंड फ्लोटिंग आर द टू मेन कॉजेज ऑफ रॉक डिस्प्लेसमेंट. ओके, मतलब कि जो पत्थर गिर जाता है उसकी मेन मतलब वो क्या होती है कि वो गिरता क्यों है, रीज़न बिकॉज. ओके,
Now, what is folding? Question number 18. Answer. Floating is a process that produces folds or bends in rock due to compression force acting on layers of rock in the earth crust. This is responsible because of earth somewhere also. Okay, and this was also came in an exam, and this was given that differentiate between floating and floating. This was came in 3-mark questions, so I have to write 2 points of each. You can write 3 also. So now question number 19. What is floating? When the rocks are subjected to tensional force, they are stretched in opposite they are stretched in opposite direction. Due to this stretching, the rock get fracturated. Such fracturing of rocks is called floating. Question number 20. What is convergent boundary? It is a boundary which is formed due to the movement of plates towards each other. And this is the last question. So thank you so much for watching. If you like this video, please like, share with your friends, classmates, tuition mates, and do like the video and channel को subscribe कर लेना अच्छे अच्छे questions लेने के लिए. Bye bye.